باهي، مرحبا بكم. Donc توا باش نكمل بقية les exercices de la série. Donc باش نتعدى l'exercice 4. Donc في l'exercice 4 يقول لي le 31 12 2009 2019, les deux associés La Rose اللي هي c'est une société anonyme spécialisée dans la distribution des produits alimentaires et monsieur Mohamed ont décidé de constituer une nouvelle société opérant dans les activités de distribution des produits alimentaires dénommée El Jaouda. Alors, le bilan de la société La Rose arrêté le 31-12-2019 se présente comme suit. Donc, عطاوني le bilan de la société La Rose اللي هو فيه les éléments suivants. Et on vous dit que le deuxième associé اللي هو Mohamed, donc l'apport نتاعو représente les deux tiers du capital de la nouvelle société. Donc l'apport de Mohamed représente الثلثين نتاع ال capital نتاع الشركة الجديدة. Les éléments de son apport sont les suivants. هاو شنو جاب سي محمد. Donc جاب un terrain, stock, compte en banque, construction, titre, créance على ancien client وجاب زاد des dettes vis-à-vis du fournisseur du terrain et on n'a pas donné la valeur نتاعهم les dettes هذوما, donc à déterminer. باهي، في ال travail à faire, donc on vous demande d'abord d'évaluer les apports de chaque associé, déterminer la valeur des dettes نتاع monsieur Mohamed et d'établir le bilan de constitution de l'entreprise El Jaouda sans présenter les notes explicatives. تو بعد نقول لكم علاش. باهي. Alors باش نبداو, donc اول حاجه باش نبداو بيها، باش نبداو d'abord on va calculer l'apport نتاع La Rose اللي هو l'associé اللي عطاونا ال bilan نتاعو, d'accord? باهي، donc كان تتفكروا اش قلنا؟ قلنا pour calculer l'apport, il faut évaluer le patrimoine de l'associé هذاك. L'apport نتاعو هو ال patrimoine نتاعو، يعني ال patrimoine اللي جابو. باهي. Alors, si je regarde le bilan maintenant, احنا نتفكروا قلنا le patrimoine هما les biens réels plus les créances réelles moins les dettes réelles. هذوكم اللي يعطيوني le patrimoine. باهي. Les biens et les créances هما في الأصل موجودين في l'actif نتاع ال bilan، هكا ولا؟ Donc l'actif نتاع ال bilan اللي هو ال total نتاعو 120. En principe, ال total هذاك يبداو فيه les biens et les créances et peut-être aussi نلقاو فيه les charges اللي هما les autres actifs non courants. Donc هذاك علاش كي نبداو باش نلوجوا les biens et les créances أكاهو، كي نحب نخدم انا بال total نتاع l'actif اللي هما في ال cas نتاعنا 120 مليون، يلزم نعمل 120 مليون الا 4 ملايين اللي هما ما همش لاهم biens ولاهم créances. يعني عندي deux possibilités: يا اما ناخذ l'actif نتاعي ونقول يا وينهم les biens et les créances؟ عندي l'incorporel, ce sont des biens, ال corporel, ce sont des biens, stock, c'est un bien, la liquidité, c'est un bien. اما كل 4 ملايين هذوكم charges رانا ما نحسبوهمش، donc نجمعهم بالكعبه بالكعبه الا اكل 4 ملايين. والا ناخذ 120 مليون tout simplement، نحي منهم 4 ملايين، نلقى les biens et les créances réelles. ومن بعد شنو نعمل لهم les biens et les créances réelles هذوكم؟ باش نحي منهم الديون، الديون نتاعنا لهنا اللي هما 50 مليون. Donc هذه la première formule نتاع ال situation nette comptable، راهي هي بيدها biens plus créances moins dettes, c'est le patrimoine. ال patrimoine هذايا نجم نلوج عليه بالكعبه بالكعبه، نقول شنو ما les biens وشنو ما les créances ونحي منهم les dettes، والا نمشي لل actif نتاع ال bilan اللي فيه les biens et les créances et les charges ونحي منه les charges. عندكم les deux possibilités. Donc la première formule نتاع ال patrimoine, la SNC، نعاود، هي total de l'actif الا les charges اللي هما ال4 ملايين، ومن بعد نحي les dettes باش نلقاو 120 مليون الا 4 ملايين الا 50 مليون، باش نلقاو 66 مليون. والا deuxième formule نتاع situation nette comptable، كان تتفكروها اش قلنا؟ قلنا هي c'est le total نتاع les capitaux propres اللي هما في ال cas نتاعنا 70 مليون، ونحيو منهم les charges اللي هما 4 ملايين، يطلعوا زاده 66 مليون, d'accord? باهي، donc l'apport تاع La Rose هاوكا. Donc, l'apport de La Rose, d'après le bilan, la situation nette comptable égale actif réel moins passif. وكي نقول actif réel يعني bien plus créance، يعني زاد l'actif total إلا les autres actifs non courants, d'accord? إلا les charges يعني. ومن بعد ما ننساوش نكملوا نحيو ال passif اللي هما les dettes. Donc باش نلقاو في ال cas نتاعنا 120 مليون. الا 4 ملايين هاكا 120 مليون الا 4 ملايين الا 50 مليون et on va trouver 66 000. Donc هذايا هو l'apport de la Rose. والا زاده les capitaux propres اللي هما 70 مليون الا 4 ملايين يجيو زاده 66 مليون. به, alors لقينا l'apport نتاع la Rose توا 66. Alors, deuxième question, on vous demande d'évaluer l'apport نتاع monsieur محمد زاده. باهي بالنسبة ل monsieur محمد هو جاب des éléments ها هما les apports نتاعو هكا ولا كنا نجمو نخدمو باش نعملو l'apport نتاعو bien plus créances moins dettes كالعادة. Le problème لهنا, c'est quoi? C'est que les dettes نتاع محمد رانا ما نعرفوهمش يقول لي à déterminer. Donc ما نجمش نخدم biens plus créances moins dettes لازمني نشوف طريقة أخرى. Alors الطريقة الأخرى هذيا شنو؟ كي نرجع ل les données شنو يقول لي؟ يقول لي راهو محمد جاب الثلثين نتاع ال capital نتاع الشركة الجديدة. مادام هو جاب les deux tiers شنو معناتها؟ معناتها la Rose جابت le un tiers du capital اللي هما قلنا قبيله 66 مليون هكا ولا؟ Donc 66 مليون اللي جابتهم la Rose هما يمثلوا le un tiers du capital. Donc ال capital, donc calcul mathématique simple, هو 66 مليون في 3 يطلع 198. Ça va? باهي, donc l'apport نتاع محمد توا هو يمثل deux tiers نتاع ال capital. Donc deux tiers نتاع 198 مليون اللي يجيو 132 مليون. D'accord? Donc l'apport نتاع محمد 132 مليون, l'apport نتاع la Rose 66 مليون وال capital social de la nouvelle société اللي هو c'est la somme des apports يجي 198 مليون. باهي توا une fois عرفنا la valeur نتاع l'apport نتاع محمد توا نجمو نطلعو قداه جاب ديون السيد هذايا. وقتها on va appliquer la formule نتاعنا biens plus créances moins dettes. Donc هاكا خذينا l'ensemble des biens اللي موجودين الفوق وزدنا معاهم les créances اللي هما 40 مليون و les dettes سميتهم x moins x ما نعرفوش قداش يجيو 132 مليون. Donc c'est une équation simple à une inconnue. Donc نجمع les valeurs positives الكل نلقاهم 144 moins les dettes اللي هما x يجيو 132 ونطلع la valeur de x. Donc باش تطلع عندنا 12 000 dinars, c'est la valeur de la dette fournisseur نتاع monsieur محمد. Bien, توا عندي tous les éléments et donc توا je peux répondre à la troisième question اللي هي établir le bilan de l'entreprise الجديدة اللي هي متكونة من l'apport نتاع les deux associés واللي ال capital نتاعها كما قلنا قبيلة هو 198 مليون. به, alors كي نبدا باش نعمل un bilan نتاع شركة جديدة وانا عندي bilan نتاع واحد من les associés, donc en principe ناخذ ال bilan القديم نتاع l'un des associés ونشوف شنو باش نزيد عليه من les apports نتاع le deuxième associé نتاع محمد وشنو هما الحاجات اللي مانيش باش نهزهم ومش باش نحطهم في ال bilan الجديد. Donc déjà اول حاجه لازمكم تعرفوها اللي راهو شوفوا ال bilan هذايا نتاع la Rose شوفوا اش فيه في ال capitaux propres. فيه capital social وفيه réserves. توا كي باش نعمل انا bilan نتاع الشركه الجديده راهم هذوما ما عادش باش نحكي عليهم جمله راني باش نحكي على capital social اللي هو 198 مليون نتاع الشركه الجديده ما عادش نحكي على ال réserves وعلى ال résultat. Donc les composantes نتاع ال patrimoine نتاع la Rose ما عادش باش نحكي عليهم. D'accord? به حاجه اخرى très importante عايشكم ركزوا مليح راهو كي يبدا فما شركه ولا يبدا فما un associé يبدا في ال bilan تاعو فما des charges اللي هما les autres actifs non courants راهو في ال bilan تاع الشركه الجديده les charges هذوما رانا عمرنا ما نعاودو نلقاوهم. La preuve وقت اللي قلنا قديه جابت la Rose نحيناهم احنا كل 4000 هذوكم. Donc في الشركه الجديده ماناش باش نعاودو نلقاوهم. فماش واحد يدخل شريك ويجيب معاه des charges يقول له معاه هاني جبت معاك المصاريف اللي صرفتهم على ال publicité مثلا. Donc ce n'est pas logique. هذاك علاش هما في l'apport déjà يتنحاو من ال capitaux propres ويتنحاو من ال total نتاع l'actif وما ناخذوا كان l'actif réel و les dettes réelles. D'accord? باهي, donc باش نعملوا تو donc باش ناخذوا le bilan تاع la Rose ونشوفوا شنو باش نزيدوا عليه. Donc هات نبداو بالحاجه بالحاجه. Donc باش نقولوا هاي في ال bilan تاعنا الجديد عندنا des immobilisations incorporelles اللي هما ال 20 مليون اللي جابتهم la Rose. هات نشوف محمد جاب حاجه incorporelle. Donc je vais regarder les apports نتاع محمد اللي هما هذم، نلقاه ما جابش incorporel. Donc في ال bilan نتاعنا جديد باش نحط كان 20,000 في l'incorporel، وما نجمش نعمل note كيما قال لنا لهنا، على خاطر انا اصلا ما عنديش ال note نتاع l'entreprise La Rose، ما نعرفش مناش متكونين l'incorporel نتاعها وال corporel نتاعها. هذاك علاش حتى في الشركه جديده ما نجمش نعمل ال note في l'exercice هذايا بالذات. باهي، ensuite بالنسبه لل corporel، تو La Rose جابت 60 مليون، هكا ولا؟ هات نشوفوا محمد جاب شي حاجه corporel. Donc هو جاب معاه terrain ب 20 مليون وجاب معاه construction ب 25 مليون. هذاك علاش donc في ال bilan تاع الشركه الجديده اللي هو هذا باش نلقى les immobilisations corporelles باش نلقاهم 105 ملايين، l'apport نتاع La Rose وتزيد عليهم l'apport نتاع محمد. باهي، نمشي توا لل financières. Donc في les immobilisations financières نرجع La Rose، نلقى اللي La Rose ما عندهاش immobilisation financière. نمشي نشوف محمد. Donc محمد شنو جاب؟ جاب معاه des titres de participation اللي هما ce sont des immobilisations financières، 14,000، ونمشي نحطهم في ال bilan الجديد. Donc هاكم ال 14,000، c'est l'apport نتاع محمد. اما توا ما عادش نقعد نقول محمد و La Rose، توا هذه شركه جديده. باهي، ensuite نمشي نشوف ال stock، نفس الطريقه. لا، les autres actifs non courants d'abord. Les autres actifs non courants، شفتوا لهنا هاكا خليناها فارغه على خاطر ما قاليش راهو الشركه جديده صرفت des charges وباش نحطوهم autres actifs non courants. Donc ال4 ملايين نتاع La Rose راني ما نحطهمش. C'est bon؟ باهي، alors ensuite نمشي لل stock. Donc بالنسبه لل stock، donc بالنسبه La Rose جابت stock بما قيمته 28 مليون ومحمد جاب بما قيمته 15 مليون. Donc la valeur totale باش تكون 43 مليون au niveau du stock. بالنسبه لل liquidité، ال liquidité محمد، La Rose جابت 8 ملايين ومحمد جاب compte bancaire فيه 30 مليون. خلينا نزيد نشوف فماشي un autre élément. هكا هاو، donc ما فماش une autre liquidité et donc باش نلقى لهنا ال liquidité نتاعي 38 مليون. وهاكا j'ai sauté la valeur نتاع les créances clients. Alors les créances clients، بالنسبه La Rose ما عندهاش des créances clients، اما محمد جاب معاه une créance اللي هي قيمتها 40 مليون. Donc هذيك هي اللي حطيتها انا au niveau de mon bilan، هاك 40 مليون، d'accord؟ Donc le total de l'actif يجي 260 مليون. باهي، alors نمشي توا نكمل نعمر les autres rubriques نتاع les capitaux propres et passifs. Donc ال capital social كيما قلنا 198 مليون، ونمشي نرجع La Rose نشوف شنو ما الديون نتاعها. Donc عندها ديون 50 مليون. هذم كيما قلنا ما عادش نغزر لهم، راني ال résultat وال capital القدم ما عادش نراهم، d'accord؟ نحط كان ال capital نتاع الشركه جديده. Donc La Rose عندها emprunt 50,000، الدين هذاك باش يقعد. ونمشي نشوف محمد جاب شي ديون. Donc نلقى محمد عنده هاك ال dette هذيك vis-à-vis du fournisseur du terrain اللي لوجناها قبيله ولقينا القيمه نتاعها 12 مليون. باهي، donc وين باش نحطوهم هذوما تو؟ Donc l'emprunt نتاع La Rose قعد هو بيدو. بالنسبه لل dette نتاع محمد vis-à-vis du fournisseur، عندي زوز deux possibilités. كنت نجم نحطهم لهنا لو كان الدين هذايا نعتبره اللي هو à long terme، والا نحطو كيما حطيتو انا في fournisseurs et comptes rattachés si je suppose اللي الدين هذايا il est à court terme. راهم الاثنين صحاح، d'accord؟ Voilà، donc توا كي نعمل ال total نتاع ال capitaux propres et passifs، en principe باش يكون هو بيدو c'est le total de l'actif.